Эфирга Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Чаас аҥарын устата бүгүҥҥү күн сүрүн сонуннарын Лилия Уваровская билиһиннэриэм. Үтүө киһиннэн. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Салгын олбохтоох суутунаннан дьону тиэйии иһин төлөбүр сыаната түһэн, сарсыҥҥаттан аллараа бэстээххэ диэри үс тыһыынча холкуобайга таһыахтара. Бүлүү улууһугар анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга көмө тохтообот, быйыл иккис сылын көмө пууна үлэлиир. Сайыҥҥы кэмҥэ Уус Алдан улууһун олохтоохторо Дьокуускайга киирэр сырыылара түргэтиир чинчилээх. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Бүгүн Россияҕа сурда тылбаасчыттар идэлээх күннэрэ. Саха сиригэр маннык сэдэх идэлээх 20 киһи үлэлиир. Таатта улууһун олохтооҕо Николай Слепцов оҕолорго сайыҥҥы, кыһыҥҥы илим уонна саас куйуур күрэхтэһиитин тэрийэн ыытар. Муус аннынан илими үтүү күрэҕэр биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Саха сиринээҕи билим киинэ дойду арктическай зонатын сайыннарыыга междисциплинарнай программаны оҥордо. Тустаах программа үлэтин Ил Дархан Айсен Николаевка киин директора Михаил Лебедев билиһиннэрдэ. Ол курдук билим киинин салалтатынан программа аҕыс федеральнай научнай чинчийэр институту холбууга. Докумуон сүрүн сыала Арктика зонатын социальнай-экономическай уонна научнай-технологическай сайдыытын дьүөрэлииргэ араас чинчийэр тэрээһиннэри оҥоруу буолар. Бу чэрчитинэн сүүстэн тахса научнай бырайыага олоххо киллэрэр былаан турар. Санаттахха, федеральнай чинчийэр кииҥҥэ билигин сэттэ институт үлэлиир. Тыа сирин сайыннарыы программатын чэрчитинэн 5 сыл иһигэр инфраструктурнай бырайыактарынан Россия үрдүнэн 12 тыһыынча нэһилиэнньэлээх пуун уонна 4 бырыһыан тыа сирэ хабыллынна. Онтон бу сыл түмүктэниэр диэри 5 тыһыынча кэриҥэ социальнай, инженернэй уонна транспорт инфраструктурата оҥоһуллуо уонна саҥардыллыа. Маныаха ураты болҕомто олорор дьиэни-уоту тупсарыыга уураллар. Бу хайысханнан уопсайа 185 тыһыынчаттан тахса ыал саҥа дьиэ ылынна. Олор ортолоругар тыа сирин ипотекатынан туһаммыттар эмиэ бааллар. 2025 сылтан судаарыстыбаннай программа түөрт саҥа региоҥҥа үлэтин саҕалыаҕа. Киин куоракка Жатай Төхтүр хайысханнан таһаҕаһы тиэйиини сөргүттүлэр транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, бүгүн сарсыарда икки кытылга барыта үс сүүсчэкэ ыарахан уйуктаах массыына уочараттаан турбут. Онон күн устата баржа икки рейс оҥордо. Санаттахха, Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа уустугуран, быстах кэмҥэ тустаах хайысханнан сырыы тохтоон турбута. Онтон Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан салгын олбохтоох суднанан дьону таһыы иһин төлөбүр үс тыһыынча холкуобайга диэри түстэ. Сарсыҥҥаттан судналар аэроботтарга көһөрөн олордубакка эрэ айанныахтара. Билигин Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа тупсан эрэрэ бэлиэтэнэр. Киин куоракка Намыв станцияттан дьону сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ алтаҕа диэри таһаллар. Барыта 25 единица судно үлэлиир. Санатахха эрдэ арыыннан аэроботтарга көһөрөн олордон 5 тыһыынча холкуобайга тиэйэллэр этэ. Благовещенскайдааҕы граныысса пууна Уһук Илин үрдүнэн сыллата икки хайысханнан Россия уонна Кытай гражданнарын элбэх ахсаанынан киллэрэр. Быйыл тустаах пуунунан дойду атын регионнарын олохтоохторо туһаналлар. Билиҥҥи быыһык кэмҥэ уу суолунан дьону салгын олбохтоох судноларынан таһыахтара, маныаха күн-дьыл туруга үчүгэй буоллаҕына, биир рейскэ 16-18 миэстэ көрүллэр. Онон билигин тустаах хайысханнан айан, уһун уочараттаах буолан, кэккэ кыһалҕалары үөскэтиэн сөп. Бүлүү улууһугар 2022 сыл балаҕан ыйыттан анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга көмөлөһөр пуун үлэтин саҕалаабыта. Бу кэмтэн ыла пууҥҥа элбэх үлэ ыытылынна, бу туһунан сиһилии Диана Алексеева кэпсиир. Аан бастаан пуун аралларыгар түөрт буолан саҕалаабыттара. Онтон салгыы улуус нэһилиэктэрин түмсүүлэрэ кыттыһан барбыттара. Салайааччыннан Мария Томская буолар. Билигин госпитальга биһиги уонна билигин улахан тугу уурдубут көмө оҥорорго. Тойдехана уолаттарбыт ынтахытар уолаттар таҥастарын кыайан устубаттар иҥнээбэттэр. Ол иһин биһи кинилэргэ туох барабата липучкалаах кытыытынан ойоҕоһунан туох барабата липучкалаах таҥастары тигэбит. Ону таһынан косточкалары, бу бубликтары тигэттиибит уонна маннык хыттыктары бу копчеваннытыгар угуллар хыттыктары оҥортуубут. Билигин уже тымныйда, ол иһин биһи уолаттарбытыгар бу маннык ковриктары оҥортуубут. 2 метрэ уһуннаах 6-65 сантиметр кэтиттээх. Бу иһигэр биһиги оттон пенофол угабыт. Уонна бу Вилюйский улус вместе с вами диэн маннык суруктаах бэйэтин бу резинкатыгар Хуруйан ыытабыт. Балаҕан дьиэтигэр сарсыардаттан үлэ тигинэччи барар. Ким таҥас быһар, ким халыҥ наскы баайар, сорохтор анал сиэккэ өрөллөр. Устар бөлөх тиийбит күнүгэр Геннадий Донской аатынан Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуола учууталлара кэлэн көмөлөһө сылдьаллар. Биһиги Томская Мария Петровна ыҥырыытынан иккис нүөмэрдээх орто оскуола учууталлара кэлэммит уже хаһыс да төгүлүн үлэлии сылдьабыт. Бастакы потокка кэлбит учууталлар камуфляжный сетканы баайыыга үлэлэспиттэрэ. Бу биһиги бүгүн кэлэммит ити халлапайверынан сыттык оҥоруутугар уонна ити сетка баайыытыгар косточка оҥоруутугар көмөлөһө сылдьабыт. Эһигинниин бииргэ диэн Бүлүү улууһун көмө оҥорор пуунун кытта дуогабардаһаммыт туруу туруогар оҕолорбутугар бу манныктары оҥотторуохпут диэн сүбэлэстибит. Улуус үрдүнэн көмө оҥорор дьон түмсүүтэ элбээн, бу сыл олунньу ыйыгар улуус дьаһалтата сүбэ мунньах оҥорбута. Ол түмүгэр Кыайыы диэн аһымал киин үлэлэтэргэ быһаарыныы ылбыттара. Ол түмүгүнэн туох докумуоннары оҥорон бу олунньу 29 күнүгэр быйыл фонда регистрацияламмыта Минюстка. Вот онон бу кэккэ докумуоннары сааһылана түһэн баран расчетный счет арылынна. Онон билигин фонда үлэтин саҕалаан эрэр октябрь ыйтан. Инники кирбиигэ сылдьар уолаттарбытыгар көмө тардыллыбакка бириэмэтигэр тиийэ турар. Тирэх пуун үлэһиттэрэ байыастары кытта ыкса сибээһи туталлар. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Сайыҥҥы кэмҥэ Уус Алдан улууһун олохтоохторо Дьокуускайга киирэр сырыылара түргэтиир чинчилээх. Ол курдук оройуон дьаһалтата кэлэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа күрэҕэр Суотту Кыһыл Маяк хайысхаҕа айан суолун өрөмүөнэ барылынан кыттыаҕа. Барыл олоххо киирэр түгэнигэр айанньыттар тугу сүүйүөхтэрэй? Биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Уус Алдан улууһун айанньыттара сайын саҕаланна эрэ Дьокуускайга Өлүөнэ эбэни паромунан туораан тиийэллэр. Онуоха Суотту кытылыттан эбэ уута түһэр түгэнигэр үс чаас кэриҥэ устан уҥуор кытылы булааччылар. Красный маяк, подъезд Красному маяку диэн суолунан айаннаан тиийэбит. Ол суолбут биһиэнэ ол суол ремонун биһи ППМИ программанан программаҕа кыттаммыт ремоннаары быйыл бу үлэ ыыта сылдьабыт. Онно биһиэхэҕэ 2 километр курдук суол ремоннанара былааннанар. Эргэ сылдьыбат инниттэн улуус дьаһалтата быйыл Суоттуттан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дойду нэһилиэгинэн Кыһыл Маяк кытылыгар тиийэр айан суолун өрөмүөннүүргэ барыл оҥорон олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамма күрэҕэр кыттарын олохтоохтор сэргии иһиттилэр. Уруккута биһи эрэй бөҕөнү көрөбүт, биһи эрэ буолуо да улуус барыта да көрө буолуохта. Бу кыһалҕаны уонна ити үлэ туга хамсаатаҕына олох үчүгэй туох буолуоҕа. Оны биһи өйүүбүт, икки илиибин өйүүбүт. Оны бу атын нэһилиэктэр эмиэ өйдөөннөр, эмиэ өйөөннөр олох түргэнник үлэ киириэн наада диэхинибин. Суотту нэһилиэгин дьаһалтата кыһалҕаларын өйөөбүт мэҥэлэргэ бэйэлэрин ходуһаларынан чопчу биир суолу ыйан сырытыннаралларыгар махтанар. Итиэннэ барыл олоххо киирэрин эрэнэ кэтэһэр. Маннаттан биир эрэ нэһилиэк барыһа буолуо суоҕа. Элбэх айанньыт кырдьаҕас да буоллун, эдэр да буоллун, манна үрдээх элбэх бириэмэни сүүйэллэр. Онон мин биир улуус олохтооҕо, улуус айанньыта буоларым быһыытынан манна махтанабын. Бу суолуттан бу программаны Уус Алдан улууһа кыайдаҕына, этэҥҥэ буоллаҕына, анаһаас эрдэттэн оҥоһуллан сайыҥҥы паромнай переправаҕа бэлэм буолара буоллар, үрдээх абырал буолуо этэ. Өскөтүн бырайыак куонкуруһу кыайан, айан суола кэрчиктэринэн оҥоһуллан турбалар угулланнар сырыы хааччылыннаҕына, улуус олохтоохторо айаннара түргэтиэ этэ. Ол эбэтэр Кыһыл Маягынан паром чааһы кыайбат устан Кангаласка тиксэр. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. АЛРОСА компания Саха сирин олохтоохторун үлэннэн хааччыйыыны инники күөҥҥэ тутар. Ол иһин компания бэрэстэбиитэллэрэ үүнэр көлүөнэҕэ эдэр дьоҥҥо алмаас хостуур эйгэ үлэтин билиһиннэрэр, сырдатар үлэни тохтобула суох ыыталлар. Правдесан үлэтиттэн кэлэр сюжекка көрүн. Үлэлээн сайдыан баҕалаахтарга АЛРОСА аана мэлдьи аһаҕас. Өрөспүүбүлүкэ ыччата ону өйдөөн, төрөөбүт дойдутугар сиртэн хостонор салаа тутаах үлэһитэ буола үүнэр кыахтаах. Хампаанньа өрөспүүбүлүкэ ыччатын бырамыысыланнаска сыһыарар, угуйар инниттэн анал көрсүһүүлэри тэрийэр. АЛРОСА Мирнэйдээҕи Айхаллааҕы салаатын үлэһиттэрэ киин сир ыччатын кытары атах тэпсэн олорон кэпсэттилэр. Тус үлэбитигэр чугас специальностаах ыччаттары мунньабыт. Ол түмүгүнэн холобура Мен ханабар тыынча кэриҥэ оҕону кытта көстөн кэпсэтэрбит буолуо. Былааммытыгар оннук. Ол кэнниттэн холобура ол дьоннору кытта сибээспитин сүтэрбэккэ эрэ мэлдьи аттыларыгар сылдьан бу холобура миинэгэ көһөн тиийэн үлэлиир условияларын тэрийэр сыаллаахпыт. АЛРОСА салааларыгар сүдү техникалары салайар, көрөр-истэр идэлээх киһи мэлдьи ирдэнэр. Ыарахан уйуктаах көлөнү кыайа-хото тутарга Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникумҥа уһуйаллар. Бу күннэргэ онно Айхаллааҕы хайаны байытар кэмбинээт үлэһиттэрэ ыччаты кытары көрүстүлэр. Барыта 200 устудьуон мустан, бырамыысыланнаска үлэ ымпыгын-чымпыгын билистэ. Билигин уопсайа алта быйыл бүтэрэр алта группа көрсүүгэ кытта олороллор. Эппитим курдук машинист бульдозера, слесарь по ремонту строительных, онно крановщиктар. Маннык көсүүлэр уолтар халгы бүтэрэн үлэлии баралларыгар нырыгын көмөлөһөр. Онно биһи выпускниктарбыттан бу АЛРОСА тэрилтэлэригэр эмиэ үлэлии уолаттар бааллар. Маннык көрсүһүүлэри тиһигин быспакка тэрийэллэр. Ол иһин инники олоҕу алмаастаах компанияны кытары сибээстиэн, идэни толору баһылыан баҕалаах ыччат үксүүр. Бүгүннэр наһаа үчүгэйдик үлэһиттэрин хааччыйаллар эбит. Онно кырдьык интэриэһинэй баайдык кэпсииллэр эбит. Аһаҕас иһигэр хаама элбэх туох алмаасты бабайтан эргин диэтилэр. Онтон Намнааҕы техникумҥа быйылгы үөрэх дьылыгар сүүрбэ сэттэ улуустан үс сүүстэн тахса оҕо билиини сомсор. Онно тоҕус орто анал идэҕэ бэлэмнииллэр. АЛРОСА бэрэстэбиитэллэрэ техникум үөрэнээччилэрин кытта аан бастакытын көрүстүлэр. Онон бииргэ үлэлэһиигэ ситими олохтоотулар. Оҕолор бүгүн бүгүн күҥҥэ интэриэһиргиир боппуруостара бу үлэ миэстэтигэр тиийэн, хайдах тиийэн үлэни саҕалаан олорор сирдэрин условиятын билиэхтэрин көрүөхтэрин баараллар, ону таһынан ол хамнастарын. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ студеннарбыт бэйэлэрин интэриэһиргээбит боппуруостарын ыйытыыларын ыйыттылар уонна ол ыйытыыларыгар сөптөөх хоруйдары иһиттилэр. Нам ыччата мантан ыла АЛРОСА салааларыгар практиканы ааһыаҕа, сатабылы сайыннарыаҕа. Эдэр дьон онно үлэлии киирдэҕинэ, олохтоох кадр хаҥыаҕа. АЛРОСА компанияны уруккаттан билэр этим. Бүгүн күннээх эмиэ бээлэрэ кэлэн улахан үчүгэй. Онно аҕыйах кыра вопростар бааллар даҕаны этэ. Практика иҥньэ бараллара дуу. Бу кэнтэн үлэ көрдөнөн, бин бэйэм профессиянан барарбар үлэ бээ баар эбит. АЛРОСА кадрдары бэлэмнииргэ сүрүн болҕомтону уурар. Ол иһин улуустарга тиһиктээх үлэни ыыталлар. Айхаллааҕы хайаны байытар кэмбинээт үлэһиттэрэ Горнай Бэрдьигэстээҕэр тиийэн, оскуола оҕолорун, ыччаты кытары көрүстүлэр уонна бэйэ кыаҕын бырамыысыланнаска холонон көрөргө ыҥырдылар. Тэрээһин кэнниттэн дьоннорбутугар индивидуальнай үлэ оҥоһуллуохтаах. Ити бэйэбит үлэ үлэ тобуктарбыт уонна үлэ көрдөөччү дьоннорбутугар эмиэ профориентационный тэрээһин буолар. Ол кэмҥэ үлэҕэ управление уонна индивидуальнай кэпсэтии буолуохтаах. Сыллата АЛРОСА тэрилтэлэригэр 200-тэн тахса устудьуон практиканы ааһар. Итинтэн тирэхтэнэн эдэр дьон үлэҕэ киирэр аартыгар ыллар. Алмааһы хостуур тэрилтэлэргэ оробуочай идэҕэ наадыйыы оҥорон таһаарыы сайдыытын кытта тэҥҥэ улаата турар. Ол иһин АЛРОСА өрөспүүбүлүкэ үөрэх кыһаларын кытта ыкса үлэлэһэр. Татьяна Филиппова, Даяна Федорова, Георгий Григорьев, Намнааҕы Горнайдааҕы салаалар, Саха телевидениетэ. Бүгүн Россияҕа сурда тылбаасчыттар идэлээх күннэрэ. Маннык сэдэх идэлээх дьон дойдуга 900-тэн тахса ахсааннаахтар. Онтон Саха сиригэр сүүрбэччэ киһи үлэлиир. Олортон Оксана Кривогорницына биир улахан опыттаах тылбаасчыт. Кини инбэлииттэргэ аналлаах техникум интернат үлэлиир. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу эдэркээн дьон күн сирин көрүөхтэриттэн букатын истибэттэр. Ол гынан баран сурда тылбаасчыт Оксана Кривогорницына көмөтүнэн тула уу-чуумпу, им-ньим буолбатах. Олоҕу кытта тэҥҥэ үктэһэллэр, техникум интернакка ситиһиилээхтик үөрэнэллэр, сөбүлүүр дьарыктаахтар. Оскуола кэнниттэн бу манна техникумҥа парикмахер курсугар үөрэнэ киирбитим. Бу үөрэхпин наһаа сөбүлүүбүн диир, ону таһынан көҥүл тустууга дьарыкка сылдьабын диир. Ситиһии диэн ол боһотурутааҕыта Анастасия Диодорова таарыга мин онно кыттыбытым диир. Уонна боһотур сборга барабын көҥүл тустууга диэн. Оксана Васильевна илиитин сирэйин араастаан хамсатан үөрэх тематын тиэрдэр, уһуйааччы этэрин өйдөтөр. Кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ төрүт истибэт буолан олус аһынарам уонна оҕо эрдэҕиттэн илиитинэн атаҕынан быһаарсар тылы билбитэ. Салгыы 1979 сыллаахха Москваҕа курска барбытам, Санкт-Петербург куоракка үөрэҕи бүтэрбитим. Ол кэмтэн ыла сурда тылбаасчытынан үлэлээбитэ үйэ аҥаарыгар чугаһаата. Хаҥарбат истибэт оҕолорго илиинэн көрдөрөн тиэрдэр диэн хаамай уустук. Кинилэр биһигини наһаа иһэрибитин таҥаспытын көрбөттөр, илиибитин көрөллөр. Истебет дьоннор. Уонна бэйэн мимикаҕын, бэйэн хайдаххын. Холобура, үчүгэй кэпсиир былах настроениялаах кэпсиигин. Туора хомолтолоох кэпсиир, конечно, сирэйин атын уларыйар, уларыйар. Илиинэн атаҕынан сэһэргэһэр 2000 саҥарбат тыл баар. Онно тарбах хамсыыра, харах көрөрө, дорҕоон тыаһын кэриэтэ суолталаах уонна чуолкай. Бу мин, холобура мин бу переводчикпын. Эн кимҥиний диэн ыйытыаххайын. Эн истэҕин, саҥараҕын, вот инник кэпсиэҕин. Туох баар билиини, информацияны ылынан, иҥэринэн Руслан Кириллин иккис разрядтаах асчыт. 2012 сыллаахха техникум интернаттан куорсун анньыммыта уонна ол кэмтэн ыла үөрэммит кыһатыгар поварынан үлэлиир. Күн ахсын минньигэстик буһаран студеннары биэстэ аһатар. Мин буһара турабын диир. Онтон иккис блюдолара бу французский аһылык диир. Фарштаах хортуоска духовка буһарыллар. Аһы барда минньигэстик астыыбын диир. Оҕолор астанан аһыыллар мин астыырбын диир. Хаһан да куһаҕан диэбэттэр диир. Истибэт дьоҥҥо сур да тылбаасчыттар чуор кулгаахтара сытыы харахтара буолаллар. Ураты уустук идэлээх дьон оннооҕор суукка баран киһини тиһэх суолугар атаарар ыар түгэҥҥэ уонна урууну сыбаайбаны тэрийэр дьоллоох дьоро түһүлгэҕэ тиийэн тылбаастыыллар. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Бүгүн киин куоракка Арассыыйа үтүөлээх худуоһунньуга саха искусствотын үтүөлээх деятелэ Михаил Старостин быыстапка тарылынна. Тэрээһин биллиилээх худуоһунньук 65 сааһын туолар үбүлүөйдээх сылыгар ананна салгыы Эргиз Давыдов сюжетыгар. Быыстапкаҕа уопсайа 66 үлэ турда абстракция, графика, ону тэҥэ хартыына арааһа. Михаил Старостин сүрүн үлэлэрэ хотугу киһи обраһын, култууратын ойуулуур, дьүһүннүүр. Бу уопсайынан үлэ талыллан турдаҕа дии. Урут холобура эдэр сылдьан быыстапкалыырбар мастерскойбуттан баар үлэбин барытын көһөрөн аҕалар этим. Билигин бұл үлэм мастерскойга мунньуллан манна мастерскойбар өссө биир быыстапка биир быыстапка оҥоруохха сөп үлэ хаалла. Быыстапка арыллыытыгар биллиилээх худуоһунньук доҕотторо ыалдьыттаатылар. Михаил Старостин үлэлэрин биир идэлээх дьоно үрдүктүк сыаналаатылар, итиэннэ үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээтилэр. Холобур кини графиката үчүгэй график буолан көрүүтэ, уопсайынан композиционнай да хартыыналарын оҥорооһуна барыта хаҥа дьикти буолар. Ол иһин киһи барыта сэҥээрэр, искусствоведтэр мэлдьэхэ өҥөрөллөр кинини. Кинини буола бу күүскэ үлэлии сылдьар диэн биһи сэргиибит. Уонна улахан графическай үлэлэри, живописный үлэлэри оҥоруо диэн өссө эрэнэбит. Быыстапка национальнай ойуулуур дьүһүннүүр бас түмэл дьиэтигэр сэтинньи маҥнайгы күнүттэн ахсынньы алтыс күнүгэр диэри туруоҕа. Хотугу олоххо дьаһахха култуураҕа олоҕурбут дьүһүйүү хас биирдии ыалдьыт болҕомтотун тутуоҕа диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Эргис Давыдов, Семен Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүн Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгэр Ийэ скверэ үөрүүлээх быһыыгар ылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, олохтоохтор бу үлэлэринэн үһүс сылларын «Формирование комфортной городской среды» федеральнай проекка кытталлар. Онтон быйыл үбүлээһин ылан тутууну ыыттылар. Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгин олохтоохторо сылын аайы түөлбэлэригэр тупсарыы, тутуу үлэлэрин араас программаларга кыттан ыыталлар. Ол курдук Ил Дархан граныгар иккис миэстэҕэ тиксэн оҕо оонньуур, дьон-сэргэ сынньанар былаһааккаларын туттаран үлэҕэ киллэрдилэр. Онтон бүгүн Ийэҕин аллаах сквери эдэр ыал кыбаарталыгар арыйдылар. Үс сыл устата кыттаммыт бу туох барыта үстээх дииллэрэ мээнэ этиллибэт. Онон үһүс туохпутар уже кыайбыппыт. Бу формирование комфортной городской среды диэн программаны кыайбыппыт манан. Ис хоһооно диэн туохха хатарый диэ. Тоҕо манна турбуппут эбит буоллахха бу бастатан туран бу квартал буллаана Чапчаҕаҥҥа сирдэрэ барыта элбэх оҕолоох ыалларга бэриллибиттэрэ хэп. Ол иһин онтон сиэттэриммит биһи толкуйдаан бараммыт манна ийэ скверэ туруохтаах диэн былааннааппыт. Бу ийэ скверэ буллаана үс зоналаах буолар. Ол курдук анарааҥҥы түгэх зоната буллаана воркаут зона диэн буолар аныгы тылынан. Сквер тутуутун техстандарт хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тендери кыайан кылгас кэм иһигэр тутан оҥорон таһаарда. Саҥа былаһааккаҕа саастарыттан хааччаҕа суох нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бары сылдьан сынньанар, оонньуур сирдэринэн буолуоҕа. Программалар «Тысяча дворов», «Комфортная городская среда». Эти программалар кэлиэхтэриттэн биһи площадкаларынан дьарыктанабыт. Бу уже бэһис оройуоммутугар маннык объекка киллэрэн турабыт. Нэһилиэк ийэлэрэ, эбээлэрэ быйыл былаһаакка үлэҕэ киирбититтэн олус астынан туран үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллылар. Үөрэ-көтө кэлэн турабыт. Бу бары сахалыы таҥастаах кыргыттар буолан, оҕолорбутугар уонна бу оонньуур площадка тэрийбиттэрин наһаа үчүгэй. Биһи дэриэбинэ уопсайынан уруккаттан бу сылааска холбонууга диэн Амма улууһугар бастакынан киирэн турабыт. Ол курдук кэнники сылларга дьиэ үксүтэ, чааһынай дьиэ үксүтэ благоустройстволаах. Промкомбинакка туохтаахпыт кыс Амма диэн наһаа үчүгэй сквердаахпыт эмиэ. Ол сквербит эмиэ салхы оҥоһуллуоҕар баҕарабыт. Онтон оҕолор хайыы-үйэ саҥа былаһааккаҕа уһун кыһыны баттаһа дуоһуйа оонньоон, сыырылаан хааллылар. Я очень рад, что у нас наконец-таки открылась нормальная спортивная площадка, сквер матери, где могут ходить это дети, родители со своими детьми. Субу курдук дьоллоох оҕо сааска күн күбэйиэҕэ анаммыт сквергэ нэһилиэк дьоно куруук мустан, оонньоон-көрүлээн, дуоһуйа сынньанан ааһыахтара. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. 37 төгүлүн тэриллэр Илин эҥэрдээҕи үөрэх үлэһиттэрин спартакиадата Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа икки күн устата ыытыллан, уопсайа 200-тэн тахса кыттааччыны түмтэ. Бу үтүө үгэскэ кубулуйбут күрэхтэһии быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэхтээһин тэриллибитэ 150 сылыгар туһуланна. Спартакиадаҕа Таатта, Чурапчы, Амма, Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарын хамаандалара кытыннылар. Икки күннээх тыҥааһыннаах киирсии түмүгүнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕин эйгэтин үлэһиттэрэ кыайыылааҕынан ааттаннылар. Иккис бириистээх миэстэҕэ Уус Алдан уонна үһүскэ Амма улуустарын хамаандалара тигистилэр. Бу эстафета үтүө үгэс буолбутуттан 38 сыла буолла диэн былырыҥҥы үөрэх ылыгар биһиэхэ Чурапчы улууһугар ыытыллыбыта. Доҕордуһуу түһүлгэтэ диэххэ, аҥардас бу күн күрэс эрэ буолбатах. Бу доҕордуһуу түһүлгэтир түһүлгэтэ биһигини сомоҕолуур, оннуттан илин эҥэр улуустара үөрэҕиритин системаны сайдарыгар улахан төһүү күүс буолар диэн. Үөрэҕирии систематыгар манна именно үллүү иһдьэ дьоннор кытталлара ирдэнэр диэн, оннуттан сыллата ыытар улуус балаһыанньатын уларытар, оннуттан интэриэһинэй оҥорор диэн. Таатта ытык көлүн олохтооҕо Николай Слепцов оҕолорго сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы илим, саас куйуур күрэхтэһиитин тэрийэн ыытар. Үс күрэхтэһии түмүгүнэн кыайыылаах быһаарыллар. Муус аннынан илими түү күрэхтэһиитин Прасковья Татаринова кэтээн көрдө. Күрэхтэһии Чөркөөх уулаах эбэтигэр буолла. Түөрт уол уонна биир улахан киһи састааптаах түөрт хамаанда ох курдук оҥостон кэлбит. Биир бастакынан оҕолор дьиэлэригэр өттүк харалаах илии тутуурдаах баралларыгар көрдөһөн алгыс сиэрэ-туома толорулунна. Дьэ уонна хамаанда бэриллээтин кытта улахан киһи уонна биир уол тыаҕа үтүмэхтэрин кэрдэ бардылар. Утаакы буолбата уолаттар мастарын соһон аҕалан ойбоннорун алларбытынан бардылар. Үксүлэрэ хаһан да муус аннынан илими үтэн көрбөтөх буоланнар дух-дах тутталлар. Оттон Туора Күөл уолаттарын хамсаныылара сып-сап. Онон кинилэр 33 мүнүүтэнэн тоҕус ойбону алларан бастакынан үтүмэхтэрин таһаардылар. Эһиги бэйэҕит ылбыт эрдэ балыктыыр этигит? Аха, хылын аайы. Хылын аайы кыттабыт. Кимнээх буолан балыктыы барааччыгытый, бу курдук муус аннынан илимнээччигитий? Бэбит оскуоланан им барааччыгыт дөрүөннэнэн мустан Үтүмэх маһын муус аннынан сүүрдүү бириэмэҕэ эбит буоллаҕына илимнэрин холкутук бэрийэн үттүлэр, салҕыы чэй оргутуутугар күрэхтэстилэр. Оттор мастарын эмиэ тыаттан булан аҕаллылар. Манна Туора Күөл уолаттара эмиэ бастаатылар. Кинилэр чэйдэрэ хүрбэ түөрт мүнүүтэнэн оргуйан бидилийдэ. Суон лаваалар уктаххына умайбар сүйдүк. Ол иһин иҥнигэстэри талан уктаххына түргэнник умайар. Күскэ умайарын. Үһүс түһүмэх викторина буолла. Уон ыйытыыга хоруйдаатылар. Манна Тааттатааҕы лицей иккис хамаандата тоҕус сөптөөх хоруйу биэрэн кыайыылааҕынан таҕыста. Салҕыы бары көмөлөөн муҥха түһэрдилэр. Нырыыһыттар үппүт илимнэрин үрдүнэн тыаһаан-ууһаан аастылар. Уолаттар үтүмэх сүүрдүүтүгэр, ойбон алларыытыгар улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ сырыттылар. Хамсаммыттара халтай буолбата. Күөх боллох тойон көмүс хатырыгыттааҕыттан күндүлээн үөртэ. Муҥха кэнниттэн аны илимнэрин көрдүлэр. Лицей иккис хамаандата 108 балыгы ылан бу түһүмэх кыайыылааҕынан буолла. Бу курдук уолаттарга төрүт сатабылы иҥэрэр тэрээһин бэрткэ табылынна. Үөрүү-көтүү буоллубут. Туонутан тэрээһиммит үчүгэй. Үчүгэй оҕолор билин балыктаах да бараллар, бириистээх да бараллар, дьиэлэригэр дьоннорун баран үөрдэллэр бұл. Күрэхтэһии түмүгүнэн Россия Дьоруойа Радимир Максимов биир дойдулаахтара Туора Күөллэр эрэллээхтик кыайыылааҕынан таҕыстылар. Кырдьык да бу нэһилиэк уолаттара барыны бары сатыылларын, иҥнэн-толлон турбаттарын бигэргэттилэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник салгыы хирурдар сериалы көрөргүтүн умнуман этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.